Halleluiah. Tuni hun a thakin a ka ngah manin a lungdam thu ko masa nuam ing. Ina tu kha hun gelna ah tuni pen hong kigelsak ni lian hi ina, tuni zang kha khaih manin a Topa tung lungdam thu ko ing. Ina a beisa a hun nihte pen kei a hampha hi ci pulak nuam ing. Halleluiah. Ina tu kha sung ni 40 hiam kha nih hiam khat Topa na i tengah om ding thunget ding hong hilh ahih manin a, hi ka om sungin zong mawte Topa na hong mawksak lo ina, pilin siam kei mah ta lehang a thugen dingin a hih ban hun ka ngah manin a lungdam thu Topa tung ka ko masa hi. Teng panin a hun le vai khat peuhpeuh gel lei hong dawhsak ci ni na mate upate pawlpi mite tungah zong lungdam thu a thakin hong puak nuam ing. Halleluiah. Ina i cim hia? Cim aw le. Cim kha ngei mate. I man a piante Kha Siangtho in na sem thei zaw hi. Halleluiah. Ina tua ahih manin a tuni ina ka kigingin, tuni na 15 ka kigingin khat Topa na gen dingin a tuni hian ina hoihsa ahih manin a thu hun zat ding nong seuhte thu ka ngen a, Topa i hong deihsak Lai Siangtho mun le a thute tawh kizui in a hun zang, hun zatna kong nei a, tuni in a hun zatna Pasian i a mite a sehna, mate pawlpi sungah a sehna cih tawh kisai in a fivefold offices ahih kei leh Kawlpau in a lenga chong mi si, ahih kei leh ei pau in a khut mekawng nga Pasian nasepna cih tawh hanthotna hong pia nuam le kihanthawn nuam hi hang. Ina a masa penpen in a kong thum na bah leh hih biakinn sungah i tut ciangin a mate a neu a lian a kuakua i geate a masa penpen a kihopih ding khat hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh, lawm aw, nang tawh tut, ka tut khop hampha kisa ing. Thungaih siam ni maw kici ni. Halleluiah. Mate kici nai lo ding, a hang pen thungaih siam ni maw ka cih tak ciangin a, kei pen thugen siam lo e maw na kici nai kei uh. Kei pen thugen siam lo a ci a, a ngaih siam ding maw kei te. Halleluiah. Tua manin na geate kiangah, lawm aw, nang tawh ka tut khop hampha kisa ing. Thungaih siam ni maw na kici maw? Na kici maw? Halleluiah. Ya, kidawk pai mate. Ina tua pen bang hang cisak ka hiam cih leh, Pasian hehpihna tawh thunget hong kisam khat le nih om e. Tuate sungah khat i Tedim pan a, Tedim Lawibual pan numei khat, ei pawl bek kiang a kisawm kei maw, ei pawl dangte khat in a hong sam in a, Tedim ah a lawmnu khat pen dawi lawm nei ci e. Ina tua pen um a paupau ci, um a paupau in a, a suah ciang um a paupau in, tuate sungah hong gen dendante sungah khat hong gen leng, biakinn kikhopna ka pai uh ci zen e maw. Ina in plan pawh pan ken un a, mipite la kisak laitak, thu a kigen laitak, sermon a kipiakpiak laitak, a ngai lote ci ning mate, a seihuan sa lote pen sayan ka lau ci mawk e. Ina a kikhawm pulpit tungah a kahte zong pawlkhat om hi ci lailai maw. Ina tua teng panin a tuate sungah pen kikhawm i, gentehna in a 30 bang le 20 pen ngah ding ci mawk ci. Tua hi ciangin tuni zong i khan in kha kilote dawngte sayan lai le i Pasian kha sayan hak lak lo ding mate. Ai na, ai manin a i giate kiangah i leuleu e. Pasian sayan a lut ni maw ci leuleu e. Halleluiah. Amen. Hehpihna tawh thu sa ko le. Lai Siangtho simna tuni kong tel a khiat Lai Siangtho in a Efesa a lian 4 a neu 11 hi. Efesa a lian 4 a neu 11na. Tena zong suak in cin. A kituak in a simkhawm ni. Khat, nih, thum. Amah in mite tungah siamna a tuamtuam hong pia a, pawlkhatte sawltak nasep a sem ding, pawlkhatte kamsang nasep a sem ding, pawlkhatte thuhilh kawikawi nasep a sem ding, pawlkhatte pawlpi kem nasep a sem ding le pawlkhatte laihilh nasep a sem dingin a hong seh hi. Amen. Simkhiat Pasian kammal in a mimal kim a thakin a hopih ngiat ta hen. Ina lungdam, tuni ina Lenga Chong Ministry cih mah banga khut kizil a nei tuni mate. Ina nung nipi ina President pu ina khe hong zang, Ken khut hong zang mai, nupite lungzang ding cih bang hi tuan lo hi mate. Ina a kitaisai kha ina khut tawh kisai a gen hi a, halleluiah. Ina khut cih tak ciang a physical na ngaihsun ken mate, mi hong gente zong a mite nung a bang kisem cih mate. A bang a khiatna om a kigen ahih manin ah, tuni zong khut tawh kisai na gen ding ahih manin ah, a physical khut hi peuhmah lo. Pasian nasepna bukim a i om theih nading cih, Jesu min tawh a thakin ah hong pulak nuam ing. Halleluiah. Hi na, a nambat a gual sui nambat nga ai le, hong phu in la mate. Nambat nga hi na, tua nambat pen ka cih tangtangna pen nambat in a khiatna nei hi. Halleluiah. Nambat khat in khiatna nei, nambat khat pan a nambat a them zong a khiatna nei. Mate, Ephesian te mah 6:90 bang kilau dandan kei, mate cih khawng ai le, nambat in khiatna nei. Tua ahih manin ah, tuni i gen ding nam nga pen bang hiam cih leh, nga i khiatna pen hehpihna hi. Halleluiah. Hehpihna hi kei. Tua ahih manin ah, tuni in ah, i gei a te kheng ah, high five kipia kawm in ah, Pasian hehpihna nang tungah tung hiam, high five kici den ni. Halleluiah. Media te zong maw, media te maw, pai, pai, pai. Ina nambat i cih na khiatna nei. Ahih manin ah, tuni in ah, khiatna nei, nambat nga sung ah, gen thei bangin siam kei mah ta leng mate, kipulak ding hi hang. A nambatte hong suaksak lecin mate. Tawh. Nambat khatna ding a sim mah bang a masa pen ah bang hiam cih leh apostle, ahih kei leh sawltak, sangmang i cihte mate. Tua namte hi na, tuate pen Pasian in koi ci sap hiam cih leh amau i pawlpi phut nam ding mate. Pawlpi phut dingin ah om nai lo na mun ah hong pai in ah, pai in ah amau kipumpiak mate, a sih dong a a sem. Omsa pawlpi khat tawh apostle sem ding a khalau zuai bang a hong zuai ziauziaute hi lo. Nambat khat ah mate, tua i tel ding kipulak nuam hi hang. Tua panin ah amau pen bang hiam cih leh mi maitak zong en lo. Pasian i bang ei a, Pasian i Kha Siangtho makaih dan a na sem in ah, kalsuan in ah, pawlpi a phut namte hi cih thu i kigen nuam hi. Tua ahih manin ah hih apostle te pen amau, Lai Siangtho sung i tak ciang sawltak 11 sung en suksuk le hang, 26na pawl ah pawlpi piankhiatna kimu e mate. Paul le Barnabas en ah amau Antioch khua ah Khristian ci-a hong piang ahi ve. Tua pen amau hih apostle ahihna mate, tua dinmun ahihna pen kimu thei in ah. Tua mah bangin ah, Lai Siangtho sung i tak ciang ah sawltakte sungah Peter le Paul pen sawltak in ah, kei thei sung ah kiciamteh in, Peter ahih leh pen amah Judea dingin ah kisam, Paul ahih leh, hih minam dangte, Gentile mite dingin ah kisam in ah na sem hi cih i kipulak nuam hi. Tua ahih manin hih apostle te in ah amau i gift ci-in ah kha letsongte pen amau exercise uh, zang uh in ah a kalsuante hi in ah, lim le na lamdang khong zong bawl in ah Pasian ompih mahmahte ahi uh hi. Tua mah bangin ah amau pen Pasian i zia tawh kalsuan ahih manin ah aw za pai e. Mate, i thusim za, Pasian kiang panin ah, bang ei a, a kihimcip thute pulak in ah tua tungtawn a kalsuante hi cih, apostle te dinmun a thakin ah kitelsak nuam hi. Tua ahih manin ah hih apostle te cihte pen a kalkhin nam om nai lo, a phuan mate, i mission taktak i cihte pawl dan mate, in ah pai in ah va sem Kawlte lakah Jesu thu za ngai ngiat lo, a thei ngiat lo cihte pawl ah na sem namte hi cih i Topa min tawh kipulak nuam hi. I Topa na minthan bang na khempeuh tangtawn tung ta hen. In ah nihna ah i pai nuam a kamsang, prophet. Prophet cih tawh kisai in ah, kei kong gen theih dingin ah, prophet cih pen kamsang ahi mate. Hih kong piak leh parang buai hih bang sang thei ding ve. Ahi na, Pasian kiang pan a thu khat a ngah lian khat pen a gente kamsang kici hi. Halleluiah. In ah upmawh gen ci hi lo mate. Gentehna in ah mi khat in pek khat hong piak leh bangzah piak, pek khat mah gente pawl. Pathian pan a pawlpi in ah bang hong piak, koi piak, hong piakte mah gente pawl, a hi lianlian a kalsuante cihna ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah a thu a gen nop ciangin ama kudai in ah gen lo in a kamsangte tungtawnin na gen hi. Tua ahih manin ah kamsangte pen Pasian i kamtang ah a kizang mite hi cih zong i Topa min tawh kipulak nuam hi. Tua ahih manin ah kamsangte pen amau Pasian kiang pan a aw a zak mah dong kalsuan nuam lo. Hih i thulu ah, officer cih tak ciangah amau i dinmun cihna hi mate. In kamsang gift a nei ngiatte pen amau mi tawh kithawh ziazua na tua cihcih pen tamzat khol lo in ah, amah kia thu ngenngen, aw a zak le aw banga kalsuan cih i se hi. Tua ahih manin tuate na pen thu za baih pha deuh. Mate thu za cih tak ciangah midang dang thu hi kei. Pasian kiang pana a kiimcip mite i thu hi ta leh mate. Thu khat peuhpeuh za baih, mang khong man deuh e mate, a lamdang pi a mang khong man. Vision bang mu pahpah cih namte hi na, kamsang cihte pen amau Pasian tawh a kiho namte hi cih thu i gen nuam hi. Tua panin ah Lai Siangtho lui sungah i et tak ciang kamsangte pen amau en le hang a dik ngiam a om tuak pha lo hi ve mate. Dik in ah, hi diai diai cih dan om tuak pha lo hi ve. Hi na, gitlo pian le kilawm maw. Hi na, kamsang nam ei khia zong bangzah om ding hiam bel thei keng in mate. Ai hang kamsangte pen amah gilo, gilo cih tak ciang a pen hangsan e mate. Moses te bang en le va Faro kiangah pai thu gen ven mate. Kumpite mai-ah ka tua cih kei leh mate, gimna tung ding hi, nam bangzah, nam khat khit nam khat hi toto kei. Tua gen zawh ding hangsan kei leng koi cih mawk ding mate. Elijah te zong tua dan mah, mi a zang a vang bang that cih hawng hi mawk in ah, a za le zang a vang bang that. Ci-in kamsangte pen hih a pian mian hih a pualam pan et thei ding ah lungduai khol lo hi cih zong mate. Tua i Topa min tawh kipulak nuam hi. In ah Lai Siangtho tak sungah bel mate Jesu in ah Calvary mualtung hong zawh khit, pih khit tak ciangin a bel mate eite in ah ei khom ei level ding a kikamsang thei. Ahi zong office pen om veve hi cih thu Topa min tawh kipulak nuam hi. In ah, Korin 2 14na sung en suksuk le hang, 23 le 22, 23. Tua kim pong mah hi, tua tengah bangci gen hiam cih leh, Pasian thu gen dingte amah le amah ki-uk zo ding ci. A gen nopna kamsangte a cihna hi. Hi zit zual lo ding ci hi. Tua ahih manin ah kamsangte pen hi zualzual lo mate, hi zulzul lo. Pasian i thu mah lungngai in ah thu a gen le zong deihtak diptak mah a gen theih nading a kalsuan uh in ah tua bang om. Tua panin ah kamsang cihte in ah amau, bang ai a, mite lam e mate, puahpha. Gentehna in ah pawlpi sungah om le pawlpite khantoh nading kamsang na nam hi. Mite puksak lo mate, in ah tua dan in om hi ci. Tua mah bangin ah i kamsang i cihte pen bang hiam cih leh, thu um lote sungah zong om. Maw, bang hang tua bang, mailam thu thei khong om ven mate. Om. Tua panin ah a zat vat zong om thei. Balaam bang a kibatsak ciang la hong vitsak pausak ziau cihte pawh mate. Tua hi ciangah i khentel theih ding mate. Tua ahih manin ah hih kamsangte zong hih a pian mian nungah a kiatsuk takteh discernment, discerning ci-in ah Mangte in ah kha khempeuh in ah nei kim lo ci. Maw, kamsang cihte in zong kha khempeuh, a kamsang khempeuh en um mawh in ah i dot kei a leh na i khin khol lo thei hi ci. Tua ahih manin ah kamsang cihte pen Pasian i koih hi a, gift khat mah hi a, amau i dinmun pen i tel nadingin ah i Topa min tawh kipulak nuam hi. I Topa in ah minthan bangna khempeuh tang tawntung ta hen. A thumna ah paisuk pah ni in ah, a thumna pen thuhilh kawikawi, evangelist, evangelist hi a ci. Mate, hi in ah evangelist hi a pen kei kong gen thei ding ah, bang hiam cih leh gupkhiatna thugen nam, mate, Pasian sapna ngaihna, gupkhiatna thu a ngah nai lo te kiangah pai in ah thu gen. In ah hihte pen apostle sawltakte tawh kituai thei maw, tuai a na sem thei uh hi ci. Tua panin ah amau pen bangci na sem hiam cih leh, hih teng khawng zong thei diam mate, evangelist nam thua ding ta khawng kai lo ve mate, a na zang pian e. Leibat sik dan e mate, ken na Jesu sang lo, sang lo, mate, sang kei leh cih dan a, khau tong chen dan pian a amau om hi ci e. Evangelist te mate, i thei hi a, mate, tua dan nam. Amau pen leibat sik dan khat a pai in ah lunglut, a lunglut tak leh amah a lunglut ngiat a ciang mate, tua a ngah bang a thau tawh ngim dan khat a mate, tua pen a chengchauh gawk thei nam hi in ah, tua bang nam om leh zong mate en, oh, hi bel evangelist dan hi mate, thu pulak, gentehna in ah meeting khat bang tak a i sut kuan gawpte pen, hi bel evangelist nam hi ci mate, kisawmphiat thei in ah evangelist te pen amau, thu khat, Pasian thu, Jesu thu pen mite i ngah ding a ut ngiatte hi cih Topa min tawh kipulak nuam hi. In ah Lai Siangtho sung i et suk tak ciang sawltakte sungah A giatna a neu gukna pawl ah bang om hiam cih leh Philip thu kimu thei hi. Philip pen amah i a dupati, amah i nung thu, mate, amah i thu et tak ciang amah pen zuzu in ah pawlpi member hi. Pawlpi member pan hong khangto in ah amah elder hong lut, upa hong lut hi. Upa hong lut, upa pan in ah teelna, Pasian sapna a ngah tak ciang evangelist ah pai hi. Halleluiah. Tua hi in ah evangelist ding khawng zong a kantat mate Pasian in ah tua dan a koih lo. In Pasian i sapna i dungzui a hih Philip bang a Topa in nang zong zang thei hi cih Topa min tawh kipulak nuam hi. Tua mah bangin ah hih evangelist ten pen lim le na lamdang mate, tua pen power te amau i practice again a exercise zang uh. In ah, i cina damna, pukna mate, cih khawng tua teng panin ah a tuamtuam kamsan theihna zong nei uh hi ci. Tua hi in ah hih thu ka gen laitakin ah hih kamsan theihna tawh kisai in ah ka lungsim sungah upa pan president pan hong sawl het kei in ah, zan a hong, zan ka cihte nung nipi maw, kei kam hi in cin zan hong ci ziauziau in ah, nung nipi a hong gen pen ka lungsim sungah teng kei in ah tua pen hong gen nuam ing. In ah Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah, Mate sung khua zong kimu e, 10na pawl na sim suksuk le cin 28 pawl ah i bang ei a, i pumpi le i kha hong khia thei Pasian na kihta zaw un. Na kihta zaw un la pumpi that thei na kihta kei un ci ve. Tua hi in ah i Pasian pen i pumpi lam koih thei, i kha lam koih thei Pasian hi. Halleluiah. In ah tua tawh kizui in ah aman i sizal paking in ah ka pai hi ci e mate, si suak lo. In ah tua tawh kisai in ah ei bang i ka lungsim sungah mite in ah a lungsim sungah a ngaihsut loh ding uh ka deihna hi leh kei theih sunsun tawh kong gen nop in ah bang hiam cih leh Lai Siangtho sung hong et takteh tua bangin a thokik a bang khat pen ka theihkhiat kei leh sagih hong pen ken. In ah Lai Siangtho lui ah Elisha in khat, double percent a ngah pen in nih maw? Elijah in khat, Elisha in nih cih bang. Topa Jesu in ah, tua leh nungak nonu cih bang mate. Tua teng panin ah Lazarus maw? Lazarus hi zaw a bang a khat hi in, lo thei pakpak keng tua leh tua pa tawh. Tua panin ah Paul in ah thu gengen mate. Thu gengen in ah bang leh inn that sang that bangzah dawl thum hi a lo mate, thei kei leh. Tua teng bang khat kesuk ngai leh mate si. Tua zong tho. Tua panin Jesu kudai. Hi in ah, hih teng et tak, hih teng en le hang, amau bel leitung mi hi in ah khat vei si kik uh. Ahi hang Jesu pen amah tawntung a hinna nei. Ahih manin ah tuni in ah i president pa tua ci mawk in, hei president pa si ci mawk in, hei ka tung ci lailai pen ah koi ci dan hiam ci i lo man lo ding a kigen nuam ing. Halleluiah. In ah tua tawh kei tui cong khat hong gen vat leng, thu en ka paina mun khat ah, a pai ci ding hi a, Topa'n hong paisak ci ding hi a khat. Naupangte i paipaina Topa'n hong kem le hong zang ahihna mate. Naupangte dawn a pai sang, sun dawn a pai in ah khat. Ei pawlte bel kei pawl dangte khat mah ci liam in ah. Tuate khat appointment kipaipih. Appointment paipih pan a han luan lua kei hak gawp. Tua le pastor khat zong gen tu gei ga kei ve. En mahmah lo hi a pan a, a pum lang khat a zaw kei khat hi in ah. Amah le amah tuaksak. Tuk lo lo kei, nih le bang a tuk ciang kei om thei nawn lo. Mawtaw pen lam lai ken pak ka tate om mo ci. Papa ko pai ding nei a ci, en a om mo ci, kei en thei nawn lo ciang kei om tel thei na. Tua pen khut le mit a ina khak ei ve. A ina khak mawtaw mawk lo ka ciang nitak teng pai kik ning ei ci. Ina. Tua teng pan a nitak ciang ka pai kik le ama thu dong kai ve. Tua ka dot le. Ama zong a sizal ngei na nei ve. Sizal ci mai nin mate. Sizal ngei na. Ka si, nai 3 sung bang ka sizal ngei ci. Nai 3 sung in ah, ka khang kila to in ah vantung ah lai hong kilem le om lo ci. Om lo in tua om kei ci thakhat, thakhat thu a pen ka hawng khat vitsa ka tung ci. Bang na tung ci zong thei lo maw. Ka tung in ah, tua teng pan in ah tua ka hawng pan in ah, hih teng ah zong nang i om nading hi kei ci in ah hong kiciahpih vilvel ci. Leitung ah maw. Hong kiciahpih in ah tua le, ka luang pen kikah kei ci. Ama gei ah, sabuai ka tom i tan khawng khat ah ka om ci. Hi la kei hi a, hi a pen a hawm pi ci. Aman thei lo kei dan hi le. Tua le thakhat thu in a nunglam pan ka lutsuk ci. In ah amah pen tua a natna pen Pasian deih lo a kalsuanna khat om ahi ve. In, cinopna ah Pasian i nasem pen khawl hi mawk ahi ve. Upa a sem in mate. Tua ahih manin ah, upa pan ah kei bel a lunglut ngiat, um ngiat na ding a cih bel. Amah sungah i geel ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah upa hoih khat a ngah hi hang. Ina i upapa i muakna le hih thu i kipsakna na khut beng ngei ding hi. Ina tua khit teh, nambat lina lut to ni mate. Lut to ni ina. Pawlpi kem pastor. Pastor tawh kisai pen, hih kei kiginna le kei theih sunsun ah pastor i cihte pen bang hiam cih leh, migi mate, thukhual. Ina mite ina na a sak ding khong thukhual mate ve. En bel lawmte khong gen suk lel lel hi sa lel lel maw. Ai amau tua pen khualpihna lungsim nei. Amau i kisa pen tua dan namdingte hi ci. Tua ahih manin ah amau pen bang ci hiam cih leh amau i qualification ding zong mate, tampi tak Lai Siangtho sungah i muat Timote sungah bang hi leh zi khat bek a nei hi ding cih khong mate, a tuam tampi tak zindo deng la lo a siam ding cihte zong na om suk ina. Hih sia i cihte pen a lungduai, a lungnem nam mate, ina, evangelist namte hi pai kei le kilawm maw. Tua ahih manin ah sia i cihte pen a lungduai nam hi ding hi cih leh Timote masa a lian 1, a lian 3 a neu 2na sungah zong en suk le hang, a tawpna lamah bang hiam cih leh thuhilh a siam ci. Thuhilh siam cih tak ciangin ah hih tengah a gen nopna in ah, Lai Siangtho a thei mate, thuhilh cih tak ciang ei thu bek gen dang kicin tak maw le ciang mate, Lai Siangtho mah i thei kul in ah Lai Siangtho a thei, a pil a siam nam hi ding hi cih thu i Topa min tawh i kipulak nuam hi. In ah khat hong sim nuam in ah Korintu 12, 28na hong sim nuam ing. Korintu masa 12, 28na. Tua ma in ah khat hong sim ning. Sawltak a lian 14 a neu 23 hong sim zaw ning ei. Sawltak a lian 14 a neu 23 na ah, khuapawlpi simah pawlpi upa ding kiseh uh a, antangin thungetna tawh amaute muan ahi Topa khut sungah tua mite ap uh hi ci. Amen. Hih tengah i upa ci-in ah kigen, upa ding kiseh ci hi. In ah sawltakte i seh maw. In ah a gen nopna ah hih hong gen kik, hong hilhte khat in ah bang ci gen hiam cih leh, hih hun laitakin ah sawltak cih ciang pawlpi phut hi e maw. Pawlpi phut in ah sia kisap ciang amau upa ding ci-a teel ziau uh, a taktak pen pastor hi ci e. In Lai Siangtho dangah koi bang kia hiam bel tel keng in ah pastor teel hi ci hi. Tua ahih manin ah ei zong i kalsuan dan pen pastor teel nam i ciang Lai Siangtho sung zong om gige hi maw ci a kiphawksak hi hang hi. I Topa in ah minthanna khempeuh tangtawn ta hen. Tua mah bangin ah a pastor te ngom khit ciang pastor te in ah pawlpi sungah i dinmun mate, kam tuam pau ding cih leh lamsak thei a tuamtuamte a kipan aman dinmun hong gualsuk ding hi cih te in ah, Korintu 12, 28na ah om hi. Tua ahih manin ah pastor cihte pen a lungduai nam, a citak le itna a nei, a thukhual, a heh pahpah lo mate, a dik mel cih bang hi tuan lo in ah a heh pahpah lo hi zaw hi cih pen i Topa min tawh kipulak nuam hi hang. Halleluiah. In ah nambat ngana ah lutsuk ni. Laihilh, teacher mate, hihte pen saya hi, pastor hi lo maw. Saya le pastor kibang lo. In ah khat veivei mite saya ci le bang ken ni lele, pastor hi lo i ciang mate, in pastor ci, a ci ding kai ve. In hihte pen saya, teacher, laihilh cihna hi. Laihilh cih tak ciang ah hih Lai Siangtho tawh a kizuina, Lai Siangtho sang sia ci ni mate. In ah sang naupangte bang hi leh sia hoihte bang in ah pen thu gen ciang bang ci a, hong deihsak in ah mate, thuman na ngah ding hong deihsak maw. Tua mah bangin ah hih sia hoih cihte in ah Lai Siangtho a man ah i ngah nading hong deihsakte hi ci. In ah Pasian Kha Siangtho pha lo, makaihna pha ven lo in ah Greek a tua, Hebrew a tua mate, in ah tua gam a tua piang, tua gam a tua piang cih tampi tak hong gente hi lo in ah Pasian i thu nungta, Pasian i hong lamlah dan ding pen hong hilh siam siate hi uh hi ci hi. In ah mi siangtho Paul, i siapipa Paul bang pen a kiciamtehna ah khatvei hiam kei leh teacher in kiciamteh, tua pan evangelist in hong kiciamteh, apostle in kiciamteh, nam thum in kiciamteh hi. In ah hih fivefold lian pen i Topa Jesu pen perfect ci kiciamteh. In ah Paul bang pen amah dina i ci Antioch khua ah Khristian hong piancilna mun mate, tua tengah amah pen thuhilhna tawh kipan e, laihilhna tawh Jesu Khazih thu hilh in ah, Tua bangin ah amau a kalsuante hi cih thu, ai thei, a tom ci kei ni, ai thei zah in ah ngah ka ding a tua ciang hong gen nuam hi ing. I Topa na min thanphatna khempeuh tang tawntung ta hen. In ah i khup nadingin ah khat hong gen suk ning. In ah sau gen nuam le hong kisau gen thei tuate. Ahi zongin ah i cini tawh kituak in ah, tua in ah hong vatsat suk hi mai ing. In ah hong telsiam un ci Topa min tawh kipulak hi hang. In ah tua teng nam nga, a lian mate gen. Nam nga cih pen bang a le hehpihna ciang mate. Tua hehpihna i ngah nading a pen i kalsuan kul hi. Halleluiah. In ah Pasian in ah i Lai Siangtho lui hun lai na bel mi tangte le mate. Tangtel, tangtel in ah, tangtel cih tak ciang in ah, na sak tangtel te kei maw. Khat kia, khat kia tel. Khat kia, ci bang a hopih tel. Ahi zongin ah, hih Lai Siangtho tak sungah a kia bangbang Topa na tel hi. Zang maw, a niam a zang maw, a sang a zang maw, bang a zang thei keng. Ahi zongin ah, nang na kiat le Topa nang zang ding hi ci Topa min tawh kipulak nuam hi hang. Gentehna in ah Cinpi zang ding, Thangbawi zang kei ni na hiah, mate Papa zang ding, a ge zang kei ni, ci bang a Pasian lungsim a nei hi vet lo. Halleluiah. Tua manin ki-ap ding. Cinopna hih office lian luan ah, hih prophet lian luan ah, pastor lian luan ah, tu lian kei zongin ah, nang pen koi teng ah om na hiam cih pen na dinmun kitel ding hi teh. Tua manin lawmte zong mate a gilo pian le prophet teng zang lo. Nang ahi maw mate. A dik pian le, hi bel pastor a mi mate. Hong nang, bang hong nawngkai luai kei la lo mate. Pastor na mi ci kiciamteh thei na. Thu hong gen pantan ka deuhte bang bel, hi bel evangelist na mi ei ci na kiciamteh thei. Ei manin ah, tuni in ah ei dinmun mate kisittel in ah, Topa na kei bang din kalsuan, kalsuan liante hiam mate. Kei bang dinmun om ka hiam cih tel ding, Topa min tawh kipulak nuam hi hang. In ah Timote a nihna a lian 2-na 20 le 21. Tua a vekpi nong sim nawn kei ning in ah, Timote nihna a lian 2, 20 le 21 hi deihsa hi. Inn khat sungah beel tampi tak om ci mate. A bawl dan a tuam tek, kham tawh mate, ngun tawh ahi zongin ah, a tuamtuam in kibawl ci ni. In ah tuate pen zat tektek ding om, zat pakpak ding a, a kibawl om, zat tektek ding om. Ahi hangin ah tuate sungah bang ci, 21-na sungah mate, a kisiansuahte pen a thupi diak a kizang ding hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah i kisiansuahna mate, nakpi takin i lunglut in thupi sa ing. In gupkhiatna thu pen hehpihna tawh kipia hi, tua pen en lei thei lo hi a. Jesu Honpa Topa pen gupkhiat, hehpihna tawh kipia tua pen sang, tua pen a kisang lua hi. Ahi zong tuate sungah i nuntakna ah siangtho nuntak theih nadingin ah Jesu min tawh, Topa min tawh kikhuak kul ahi hi. Halleluiah. Topa na pen mate a siangtho khat pumzat gawp cih pen om sam lo ahi ve. Tua ahih manin ah i kisiansuah ding, naupang hi, ulian in ciat lo a i kisiansuah ding pen i Topa min tawh i pulak nuam hi. Tua ahih manin ah koici kisiansuah ding, i Lai Siangtho mun khat hong gen lai ning in ah, ei le ei kisiansuahna maw. Hebru a lian 4:14-na sungah bang ci, Pasian kammal in ah nungta in ah lang ni a hiam nam zahzah in hiam zaw hi ci ve. Mate buh le buh ngek zong khen thei a tekpi a thei. Pasian kammal pen amah vanglei mahmah hi ci. Tua ahih manin Pasian i hong zat ding khat pen a kammal tawh om lo cih zong piang lo sam e mate. Tua hi in ah tua namsau, temta tawh kisai hong gen nuam ing. Thuhilh siam khat in ah hih temta tawh kisai gen in ah kei ngaihsutna le kei ngah khat tawh kibang sa mahmah ing. Temta pen ei zat teh, gentehna kham hih teh bang a bat ciahciah hih ciahciah nuamsa lua maw. In ah ahi zongin ah amah kibat kik ding kithei lo. Tua pen a Lai Siangtho sung zong om khol kei, ahi zongin ah hih pen a langkhat pen ei a ding zang thei leng a ci a hi. Halleluiah. Mate, a langkhat pen en a lang nih tawh mihingte ei a ding om nawn lo. Ahih ciangin ah tu-in ah kisiansuahna ah, kiphatsakna, kiletsakna, mate, i a lo le khana khempeuh pen a langkhat pen ei kisat lehang, ei kipuah nuam hi lehang pen Topa'n hong zat loh theih lo ci Topa min tawh kipulak nuam hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah tu kum mate kipan tawh kum bul ahih manin ah makaite kei a kipan Pasian nasem hi hang. Maw, in ah citak un, hong sem tangtang un cih bek hi zenzen lo in ah, a siangtho dinmun ah kei om hi cih pen i kitel ding thupi sa ing. Halleluiah. Kei Pasian nasem mawkmawk hi keng ei. Mate, a siangtho dinmun ah mun lak ahi ve maw cih i ngaihsut ciang i lungkia ding hi. Tua ahih manin ah hih pen, bang ei a, mihingte sep zawh hi kei, Topa hong nang hong siansuah hi. Mate, hih a siangtho vante sum a kipan, bang a kipan sawltak sum i et suk takteh, Safirate nupa bang, mate, cihtak lohna hang a nuntak no bei cih khawng hi na. Tua hi ciah a siangtho munah ken sem ing, mate. A siangtho munah kei om ing ci-in ah i kingaihsut ding i Topa min tawh kipulak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah i nasepnate, i dinmunte, i kisapte Topa in ah hong hopih ngiat ding hi. In ah hong nawh ngen, hong nawh gen lua mahmah ka hih manin ah hong kiluan kik ding mate. Tua ahih manin tua tengah na en kik un la, kei zong ka hih theih zah in ah speed tawh gen ka hih manin ah nong telsiam un cih thu i Topa min tawh kipulak nuam hi. Tua ahih manin tuni in ah Chosuk ni in ah i thugente pen Kha Siangtho nam, gah nam kua ahi zong, nam 12 ahi zong om mah, tuate pen Topa in a gen ding hun sa lai lo. In ah tuni in ah hun hih ngate pen sungah i tel ding le i zuih theih ding Topa in deih ahih manin, sawltakza ahi zongin ah, kamsangza ahi zongin, tua teng pan i tangsap pastor ahi zongin ah, evangelist te ahi zongin ah, thuhilh sia, mate, sia ding ahi zongin ah, tua i ngimna i bylaw sungah om mah bangin ah, i pawlpi sungah Topa in kicingsak ta hen ci-in Topa min tawh thupha kipia hi hang. In ah tuni pen altar call om lo ding. Altar call cih ding Topa in a deih lo tuni pen. Bang hiam cih leh i vekpi a pai ding thu ngen khawm ding ci. Halleluiah. A ut a kizo teng pai lo cih miang hi lo ci. Topa in pulakna hi. Maw, in ah upa pa no lai sim khin kha pen Kha Siangtho pen kisam hi ci. Tua ahih manin ken hong gen ngam hi ing. Tua ahih manin ah a tazah pai ding. Topa mai-ah thu ngen, kisapna teng thu ngen khawm ding hi. Halleluiah. Amen. Amen. Dah tawh kei bawng peuh ciang mate in ah. Tua ahih manin ah i vekpi in ah i Topa i thumanna in ah kei thu i kei mate Topa in ah a ta thei zah nau nente bel ai thei dan om in ah tua lo teng i vekpi in ah Pasian maipha zongin i kitangsap mate ci le sa tawh i sep khak ahi zongin ah i sep nai lo tua khat zong om ahih manin tuate i Topa i zia lo tawh kisem thei lo ding. Ahih manin ah Topa zia ngak in ah tawmvei minute 5 pan minute 10 kilak mate i kai pen le minute 10 kan kai ken sin tua sung in ah Topa ading hun pen i vekpi in ah Topa mai i zon ding i Topa min tawh kizawn hi. Hong pai un. Dingto in ah pai in i tat ding le kuk ding i tat kei in ah ding vet mate. Ciang in ah hih thunget pen bang thunget hiam cih leh kha tawh thunget, kam tawh thunget hi lo ding cih Topa. Maw, kam tawh thunget dan a sang lo ding in ah ka kha tawh thu ka ngen hi. La i sak leh zong kha tawh la ka sa hi ci a nei ding ci. Tua ahih manin ah tuni i pawlpi a picin nading i pawlpi pen a inntek ding ahi a mate. Tua panin Pasian in ah kei bang ka lungkiat hun om mahmah hi. Midangte tawh om deih hong ip lah zong om. Ahi zongin ah Pasian in hong hopih, Kawlpau tawh hong hopih se leh in ah khalo taipi bang ci a a tung hi kei teh. Mate, khalo tai in ah hih pawlpi ZRCC a tung hi kei teh Topa hong ci hi. Tua ahih manin ah nang zong tuni in kingaihsun in khalo tai a tung hi dek lo hi teh. Tua ahih manin hih pawlpi a picingsak ding pen nang le kei. Mate, eite thungetna Topa in deih hi. Tua ahih manin ah i vekpi in kiko in ah la sa in ah Topa kiangah kiko ding hi hang. I thungen khawm ni. Nong itna mawk ne lo. Nong itna mawk ne lo. Nong itna mawk ne lo. Ka kha la sa. Ka sia lo sia hang lo pa pa ni. Nong itna mawk ne lo. Hih na la sakna pen na mi lo na kha tawh pa ni te. Halleluiah. na thu ngen gawp ni a, Topa in na ngaihsut ni, tuate thu ngen ni kong siasia ni na. Gawp na ki Topa ngen pek ngen na kha na thu ngen. Gawp na sa na pa sa ni. Topa Pasian na Topa tate, i lo na lo i Topa Pasian. Aw mi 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 na Topa Pasian. Aw mi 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 Pasian na Topa Pasian. Oh, hallelujah, Topa Pasian. Kong tei tei na, kong tei tei na Topa Pasian. Pasian kong tei na Topa Pasian. Topa, Topa. Oh, Topa Pasian, maban om laite nangman nalsiam in. Inn panin na hong pih tate Topa Pasian. Tuni kong kiamna uh Topa Pasian, nangman Topa ka pan kipte uh tawh khia in. Nangman i tui tawh suaksia hi. Kote i hoihna khat Topa kei. I duai lopi lo i thi. Mong nei lo na Topa. Lungdam ing Topa Pasian, lungdam ing. Tuni na nong pulaksak thute hang tate. Pawlpi sung kitangsapna thei Topa Pasian. A nei ngiat dingin Topa Pasian nangman Topa kalsuan ngiat ta. Tuni in Topa Pasian nangman Topa dam lo mite na. Hih Pa Pasian nangma khephung hong zuatna hang damna ngah ta uh hen. Sin gim sin tawl mite nang Pa Pasian nangman Topa suahtakna tawh lamna piasak ngiat ta hi. Pa Pasian nangman Topa hih sin nong na sepna. Pa Pasian pawlpi kipua kipan nong ompih mah bangin Topa Pasian in nei na kha bel kilangsak kik Topa Pasian nangman minthan bang na khempeuh nangman tangtawn tung ta hen. Mihingte sep theih loh Pa Pasian a sem thei bang in Topa Pasian. A piang thei lote a piang, a piang thei lo dang tak in Pa Pasian a sem thei Pa neihna nangman Topa kilak ding manin. Tuni, 2017 na gualzawhna ka nang ngiat hi. Tuni Pa Pasian nangman Topa a hau lote tungah hauhna mun Pa Pasian hong suaksak ngiat ta in. Pa Pasian nangman Topa leiman a nei neite zong Pa Pasian leiman pan suahtakna piasak ngiat ta in. Pa Pasian bialtawna pawlpi sungah Pa Pasian nangman Topa ka kitangsam tuucing zong ka ngah tu a thak hong suaksak ngiat in, nangman lungdam tu kong ko hi. Topa nangman hoih hi, nangman lian hi. Tuni in Pa Pasian nangman Topa nong sawm bangin ka kisem ahih manin Pa Pasian hong semsak pa mah in lungdam vanna khat tangtawn tung ta in. Hih ciang gualzawhpih Topa Pasian nangmah tungah lungdam thu kong ko a, ka lei lai lungkhem Topa Pasian nangman Topa nong gualzawhpih ding lungkul in. Sihna pan a hong tankhiat kote hong it, hong huai tawntung hong len hong itna tawh hong it, Jesu Khazih min suan in kong ngen.